Ama gün olur devran döner. Sen de düşersin benim elime gobe. O zaman kıvrım kıvrım kıvranırsın. Nereden tanıdım ben bu Adem'i diye. Aynen. Sen bekle. Ne durumdayız? Hiçbir aksilik yok abi. Ne oldu, bir şey mi oldu? Yok. Bir sıkıntı yok. Abi arkadaş yeni ya. Stresli iş tabii. Doktorlar stresten uzak durun diyor. Ama sen merak etme. Ben çözeceğim arkadaşı yakında. Tamam neyse. Fazla takılmayın buralarda. Bir iş çıkardın. Yeni gelince herkes şımartır Kaan Efendi. Lakin sen benim sözümü dinle. Müdürden gözünü ayırma. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar Adem. En çok ne kadar tutabilirsin? Nasıl? Benimle Cihangir. Ben sana bir şey demesem, bana ne zaman İrem dersin acaba? Ya İrem. Ya bir alınganlık gösteriyorsun da. Ya ben zaten konuşkan biri değilim biliyorsun. Cihangir, bana şiirler yaz, şarkılar söyle demiyor mu? Tamam, haklısın. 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 İşine gelmeyince haklısın de geç. Ben haklı olduğumu biliyorum. Sen de biliyorsun. Başka bir şey konuşmamız gerekmiyor mu? İrem ne olur. Bak rica ediyorum, kolay bir gün değildi zaten. Kavga etmeyelim olur mu? Kavga etmek isteyen kim? Ben senin için bir şeyler yapmaya çabalıyorum. Bu akşam senin için geldim oraya. Ben mi sana gel dedim? Bu adam seni 2 gün önce kaçırdı mı? Kaçırdı. O zaman senin gelmemen daha iyi olurdu. Belki de hiç olmasam daha iyi olurdu. Ya abartma İrem ya. Dönüp dolaşıp aynı yere getiriyorsun lafı. Belki de doğru yer orası. Olamaz mı? Babamı görmeye gitmeni istiyorum. Yok öyle bir şey, gerek yok. Cihangir, normal değil bu. Uykusuzluktan bayıldın. Yakında hayaller görmeye başlarsam hiç şaşmam. En son ne zaman güldüm? Onu hiç hatırlamıyorum. Sonra gerek yok diyorsun bana. Tamam dersem konu kapanacak mı? Pazarlık yapmıyorum. Sen ne zaman iyi olursan o zaman kapanacak. O zaman müzik açıyorum.